Televidente, radioyente, un felis anochi, bon bini den nos boletin estelar di E-News. Un felis anochi tambe na tur esnan ku ta sigui nos riba e diferente plataformanan sosial i tambe radio Bos di Boneiru. Ata aki nos titularnan. For di Boneiru, seminario finansiero organisá pa de Nederlandse Bank ta enfoká riba supervishon finansiero na Boneiru. Paso históriko ku lider di partido Ruthmila Larmonie Cicilia a tuma dia promé di novèmber 2024. E reunion awe meinta den Parlamento ta trata di un reunion ku karakter di informativo. Den nos notisianan internashonal Trump ta sera kampaña ku menasa pa Mexico. Djokovic no ta bai hunga e final aya na Turin, Italia. Nos ta bai pa un break ora ku nos ta bèk nos notisianan pa bo. Bo sa kon bo por spar koriente ku bo frishidèl? Mantené bo frishidèl bon será. Kontrolá regularmente e rubber di bo frishidèl òf vrizer. No pone bo frishidèl banda di un fuente kayente. Den e frishidèl, mantené un temperatura di kuater te ku seis grado. Disfrost bo freezer regularmente. Usa bo frishidèl efisiente dor di yena nan bon i laga ménos espasio posibel. Usa elektrisidat di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderabelmente i di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di suministro di elektrisidat riba nos isla. Seis bia bo tabata tin e chèns. Bo a purba bo suerte? No! Bo number di suerte ta? Bo ta kere den destino? Dongo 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 stay cansa hende nan. Ban graba e spot pa caba swa. Ay Davidson semper bo ta daña cos no. Nan mun chèns no. Nan mun chèns cansa hende nan no. Anyway, e di shete sorteo di mei miyon florin t'ei cambia bo suerte. Basta bo ta den. Sorteo ta tuma luga riba shete di november 2024. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Danki pa keda huntu ku nos. Un seminario finansiero ku a tuma lugar aki na Boneiru. E seminario aki a enfoká riba e supervishon finansiero. Charles Mercelina di e organisashon ta amplia mas. Bon, nos ta di FIU Nederland. En berdad nos ta mira den e transcurso di ultimo añanan tabata tin un crecemento bastante grandi. Esaki tin hopi di haber cu cambio di ley. Pa e motibo ey for di 2021 nos ta mira cu tin un, laat nos bisa, un trend di subida den e meldumento di ongebruikelijke transacties cu uiteindelijk tambe ta influencia uiteindelijk e verdachte transactiesnan. Bon, esey e ta un tiki dificil pa e simpel hecho cu atrobe e ta e medewerker cu ta sinta na e bali. E ta esun ku ta identifiká e parti subyektivo di nos indikadornan ku nos tin, kaminda ku e ta mira mas tantu ku laga nos bisa e transakshon ku ta tumando lugá no ta kuadra ku laga nos bisa e kategoria di kliente ku tin pará su dilanti, e manera kon e transakshon ta wòrdu hasí, e sumanan ku ta wòrdu pidí pa transferí na e momento ei i tambe kisas laga nos bisa na final e persona ku na final ta bai risibí e e laga nos bisa e sèn òf den den plaka sentido ei ku al final ya e por tin di haber ku sea labamentu di plaka òf e parti di finansiamentu di terorismo. Esei tin hopi di haber. Pais unda ta bai, pais di unda el a bini, dus tur esakinan nos ta tene kuenta ku nan. Na e momento aki nos ta kontentu ku laga nos bisa e kantidat di laga nos bisa meldumentunan ku nos ta haña. Nos presentashon a bai awe hopi mas tantu den e kualidat ku e presentashon òf e kualidat di e meldumentu kaminda ku nos a duna di konosé ku ta hopi importante ku no solamente bo hasi un duna di konosé dor di e melding ku tin un transakshon ku ta ta ongebruikelijk, pero tambe e parti kaminda e informashon ku abo mes a haña sinta na e bali kon e persona a aktua i kon tur e parti di e transferensia a tuma lugá, esaki ta parti importante ku Pa nos ta importante pa nos por risibí esei tambe, e informashon ei, di forma ku nos por hasi uso di e informashon ei ku ta fasilitá nos trabou sigur komo FIU. Unidat di Inteligensia di Hulanda a invitá alrededor di ochenta persona na un seminario pa diskutí regulashon di integridat i prevenshon di labamentu di plaka. Esaki señora Mike Steven hunto cu Richard Hof ta amplia mas riba dje. Ja, wij hebben een, eh, inderdaad vandaag een seminar georganiseerd. Dat hebben we gedaan met uh, drie uh, partijen, instellingen die actief zijn op uh, Bonaire. De Nederlandse Bank, de FIU en de Autoriteit Financiële Markten. Wij hebben in het totaal ongeveer 80 mensen op het seminar uitgenodigd om hen van alles te vertellen over het toezicht, het integriteitstoezicht. Dat is het tegengaan van witwassen en terrorismefinanciering. En ook het gedragstoezicht van de AFM hier op de eilanden. Nou, het goede nieuws is, over het algemeen gaat dat echt gaat dat prima. Zijn we daar heel tevreden over. Maar er blijven natuurlijk ook altijd uitdagingen. En ja, daar blijven wij ook met elkaar goed naar kijken. En we hebben vandaag ook een oproep gedaan aan iedereen die aanwezig was. Om ook goed naar die risico's ja, te blijven kijken en, en ons daar ook bij te helpen. Nou ja, je, je hebt de, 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 wetgeving zelf, dus wat in de wetten staat en, en de regels, nou dat is op zich wel duidelijk. Maar het, het gaat er juist om dat je dat in jouw praktijk toepast. Dus als je, hè, iemand komt bij je en wat moet je dan doen? En wat betekent dat? Hoe, hoe schat ik dat in? En daar ligt altijd wel een uitdaging. Omdat je ook werkt met inschattingen, je moet een beoordeling maken. Je weet niet precies altijd wat je voor je hebt. Hoe ga je daarmee om? Wat voor maatregelen neem ik dan? Hoe ga ik met klanten om? Moet ik ze weigeren of niet? Dat gaat soms te snel of te langzaam. Dus dat, hè, je, je komt ook in de dienstverlening van banken en verzekeraars terecht. Waarbij er heel wat verplichtingen zijn die ook vervuld moeten worden. Dus dat, dat kan wel botsen met, hey, ik wil een klant snel helpen, maar ik moet ook naar andere dingen kijken. En dat kan wel eens lastig zijn om, om daar in de praktijk mee om te gaan. Nou, daar ook een belangrijke stap vind ik altijd wel, dat je daar ook met elkaar over nadenkt. Dat je ervaringen deelt, ook als, bijvoorbeeld als team in een bank. Van, wat kom ik tegen, wat, welke klant heb ik vandaag gehad, wat viel me op, wat voor informatie heb ik daarbij nodig, hoe heb jij dat aangepakt. Dat ook een manager dat ondersteunt en ook zegt, belangrijk vindt van... Joh, ik vind het ook belangrijk dat jullie bepaalde dingen wel of niet doen. En dat ook met elkaar bespreekt. En dan help je elkaar en ben je ook beter voorbereid op als een volgende situatie zich voordoet. Ja, ik, ja, bepaalde punten, nou, wat, wat natuurlijk wat terugkwam. Ja, ik probeer even terug te halen hè, de, de, de vragen die er kwamen. Moet ik even nadenken. Dat ging ook wel over nou, bijvoorbeeld het melden van, van bepaalde ongebruikelijke transacties. Wanneer moet ik dat doen? Ehm, en wat gebeurt er vervolgens met mijn meldingen? Hoe gaat daar de opsporing mee om? Hoe worden, worden er ook echt wel, ja, laat ik zeggen, mensen door het Openbaar Ministerie vervolgd? Hoe werkt dat dan? Ehm, hoe, hoe, is het ook qua ontwikkeling, qua cijfers? Is er ook echt een verbetering in bijvoorbeeld het aantal meldingen dat er gedaan wordt? Dat waren denk ik wel vragen die veel terugkwamen. Dus ook, ja, wat gebeurt er met wat ik doe en wat ik doorgeef aan de autoriteiten, wat gebeurt daarmee? Ennia a inougurá su edifisio nobo na Boneiru. CEO Leslie N. a kompartí ku e sede nobo ta representá un paso stabil pa futuro finansiero di Ennia i pa su klientenan. We heten jullie welkom bij ons nieuwe kantoor, maar er is eigenlijk veel meer aan de hand in positieve zin. En wij zijn verheugd om een aantal nieuwe dingen mee te geven. Niet alleen het kantoor. Wij zijn, zoals bekend, vele jaren onder de noodregeling. Vele jaren spanning, 6,5 jaar om precies te zijn. Vele jaren spanning als directie, als werknemers, klanten, zakenrelaties, spanning om verschillende redenen. Maar vandaag, meer dan voorgaande keren, sta ik hier met een zekere rust. Want vandaag kan ik wel zeggen dat de oplossing voor het solvabiliteitstekort van Ennia Caribe Leven er is. It's a fact. It exists. It's reality. Het startte eigenlijk afgelopen april, dat de hoofdlijnenakkoord ter sprake kwam. En ik kan meegeven dat moving forward er hele grote stappen zijn gezet. In september is het verzoekschrift bij uitspraak van in het gerecht geaccordeerd. Ofwel, het hoofdlijnakkoord heeft de blessing van het gerecht. Fast forward, afgelopen 8 en 9 oktober, na weer wat spannende discussies, is hetzelfde hoofdlijnakkoord als het ware in beton gegoten. Met de handtekeningen van Sint Maarten en Curaçao bij de parlementen. Dat is een grote mijlpaal. Dat is waar alle partijen op één lijn zijn en het document is ondertekend. Het is niet meer toekomstmuziek, it's a fact. En nu zijn we het aan het implementeren. Op 11 oktober, jongsleden, zijn de nieuwe entiteiten opgericht. En ik ga niet te technisch praten. Degenen die echt geïnteresseerd zijn in details, check me in the crowd. Want ik praat er heel graag over, met passie. Maar wat het betekent is dat wij gerust kunnen zijn. Want in het Ennia Caribe leven zijn alle verplichtingen gegarandeerd. En de gezonde delen, waar dus geen sprake is van een solvabiliteitstekort, zijn over in nieuwe entiteiten. Entiteiten die zijn opgezet met hun eigen directeuren. De centrale bank is bezig met benoemen van directeuren en de raden van commissarissen, dus het opzetten van het governance stelsel, zodat 1 januari 2025 ons vuurwerk kan luiden en de lucht in kan schieten met Ennia Nieuw. Den e diskurso di inougurashon di Ennia su edifisio nobo aki na Boneiru, e CEO di Ennia, Leslie Yen, a resaltá ku den su époka di krísis Ennia semper a reforsá su posishon ku un historia di 76 aña na Kòrsou i 42 aña na Boneiru. Empresa ta pone su konfiansa pa kresementu. En als we terugblikken, want er zijn collega's, maar ook zakenrelaties, pensionados die Ennia vele jaren hebben. Zoals meneer Ayoubi zegt, op Curaçao bestaan we 76 jaar en hier inmiddels 42 jaar. En als je terugblikt naar de geschiedenis van Ennia, het zijn juist in crisistijden dat Ennia grote sprongen heeft gemaakt. En deze crisis zien wij als niet anders. Wij hebben volle, volle, volle vertrouwen in dat this company weer een grote sprong maakt. En straks krijgen jullie een relatiegeschenk mee. En ik wil graag wat toelichting geven, want anders zie je het misschien als een klompje stront of zo. Maar het is een klompje zaad. Wij zijn groen, wij staan voor groen en groen groeit. En we willen iedereen aansporen om dat te planten. Het is symbolisch, maar zo, zo, zo beleven wij onze relaties. Plant het zaadje, want met z'n allen zit er groei in. We've done it before, we've demonstrated it en we gaan het weer doen. Dus vandaag sta ik hier, ik wil op de eerste plaats jullie dank heten. Dank allereerst aan ons personeel. Personeel die in moeilijke tijden erin heeft geloofd en aan boord is gesprongen. Maar vooral personeel die glorietijden gekend hebben, wat mindere tijden hebben weerstaan en gekozen hebben om aan boord te blijven. Believing in the future of Ennia. Ook speciale dank aan het team dat dit mogelijk heeft gemaakt. Een team, zowel van Bonaire als van Curaçao, die heel veel uren heeft ingezet om ons nieuwe kantoor vandaag, of al eind september, gereed te hebben, zodat onze collega's van hieruit met toewijding de service kunnen bieden die onze klanten van ons gewend zijn. En ik kan meegeven dat Bonaire het eerste kantoor is die in onze nieuwe huisstijl is opgericht. Nieuwe branding, Ennia. Bonaire is number one. JCI YUB a kuminsá e aña aki ku su reorganisashon pa fortalesé su operashon i impaktá komunidat positivamente. Presidente di JCI YUB, Sergino Finis, a indiká ku miembronan a tuma parti na training i prosesonan ku JCI a trese dilanti pa logra e meta di organisashon. Den cual nos a cuminsa pa ban restructura of basicamente lanta e organisacion bek aki na Boneiru despues cu e tabata tin algun aña tabata activo pero despues el no tabata activo mas y na aña 2022 nos a cuminsa e proceso toentertijd tabata mi persona hunto cu Mari nos tabata un persona mas cu tambe tabata yuda nos y nos tabata tin nos bisa nos Personal advisorsnan ku ta sintá den públiko ku ta Daley i Dudley. I e proseso no a logra pa na 2022 nos por a reafiliá organisashon na JCI Dutch Caribbean. Nos a logra na aña 2023, na òktober 2023, despues ku finalmente nos a logra optené ya, nos bisa un kantidat respetá di miembro. Ku esei a bira ku nos a disidí di ban, laga nos bisa reafiliá organisashon bèk na JCI Dutch Caribbean. E aña aki ta e aña ku básikamente nos a kuminsá e proseso kompletu den kual personanan ku ta miembro por a laga nos bisa, Volg trainingnan pero tambe e procesonan cu e organisacion ta ofrece. Nos no a logra hopi cos cu nos a plania p'e, pero e tabata un aña di challenge sigur pa e board, mirando cu ya, ami tabata tin ya algun tempo cu cu e experiencianan, pero pa e board sigur tabata nobo y Mi por bisa ku awor aki sigur december ora ku mi aña komo presidente yega su fin, ku probablemente nos ta ban haña nos presidente nobo, mi por baha tòg trankil pasobra mi por mira bèk na un grupo ku ta bai kontinuá ku e organisashon òf un board ku ta bai kontinuá ku e organisashon ku sigur básikamente sa e Kiko ta kome di bebe mas bien den organisashon i ku organisashon por sigui duna lo máksimo den e komunidat di Boneiru. Local Treasure di JCI YUB Jenny Molina a keda komo ganadó di e kompetensia di Speech Level Avansá durante JCI Dutch Caribbean National Convention. Pa futuro, Jenny Molina lo kontinuá ku e kaminda pa representá. Area Conference di JCI International 2025. Mi a partisipá na e National Convention di JCI Dutch Caribbean. Esaki tabata tin un speaking competition kaminda mi a partisipá na e advanced level i mi a logra sali e ganador di e evento aki. Kaminda dor di a gana esaki mi a haña e oportunidat pa partisipá na e Area Conference of America kual ta tuma lugá otro aña ku Dios ke na mei na Honduras, Roatán, Honduras. Pa ku e speaking competition tabata tin tres diferente nivel, youth level, advanced level y tambe beginner level. Ami manera mi a menciona caba a participa na e advanced level. Anto pa ku e advanced level nos tabata tres participante, ami cual a representa JCIYUB di Boneiru, tambe tabata tin participante di Kòrsou y participante di Sint Maarten. E competencia tabata ta un topico cu nos tur a ricibi e mesun topico, anto caminda nos mester a presenta esaki na un panel of judges. E presentacion tabata un total di shete minuut. Sí. Mi a sali na final e ganador di esaki. E topico di mi discurso tabata The role of emotional intelligence and how it affects leadership. E competencia di JCI, mirando cu e ta un competencia riba nivel internacional, Esaki ta tuma lugá na ingles. Pa motibu ku mi a sali e ganador na e kompetensia di JCI Dutch Caribbean, mi ta kontinuá na Honduras pa kompetí representando JCI Dutch Caribbean en kompletamente na Honduras na e Convention of Americas. Nos ta bai pa un break, ora ku nos ta bèk, nos notisianan ta kontinuá. E-Zone den luna di òktober ta selebrá Customer Appreciation. Esaki ta nifiká ku nos lo bai demostrá nos apresio na nos klientenan regalando diferente premio. Kon abo por gana un premio? Bo por gana hasiendo uso di sea nos servisio di E-Zone Miami, Canada of Amsterdam creando Easy y Light pa tur bo paketenan y haciendo uso di Easy Rewards of Easy Shopper. Usando cualke un di e servicionan aki bo tin chens di gana premio. Pero, usando tur e servicionan bo tin oportunidad pa gana premionan mas grandi. Ganadornan lo keda anuncia na fin di luna di october. Pa mas informacion yama nos na 717 6161 òf bishitá www.getezone.com. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. The fastest and cheapest internet on Bonaire? Superfast internet up to 500 megabits for only $98 and 95 cents. Leading by speed. Superfast internet for only $98.95. Telbo. La azul de arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia. No te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia. La azul de arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia. Direktor di Indebon Terence de Jong a ekspresá su gratitut pa partnernan ku ta yuda den organisashon di Kareda di Sùit pa promové deporte aki na Boneiru. A revelá ku durante evento lo tin premio, pero no solamente pa e promé lugá, pero tin diferente kategoria. Masha danki na mi koleganan di Pia Pia, di Bonaire Bikers, ku antes tabata Extreme Bikers, i tambe di Concabon, ku semper ta ei pa karga nan deporte i yuda engrandesé deporte huntu ku Indebon. Un bia mas mi ke invitá pueblo ban hasié huntu. Ta pa bosnan nos ta hasié ku gran amor, asina ei boso por partisipá komo famia, komo koleganan di trabou, pasa un un ratu ameno dushi, kana wak e bunitesa di Boneiru, ta saludabel pa bo salud i asina tambe konsiguí hopi premio ku nos ta bai tin, ta bai tin hopi sorpresa riba kaminda, na final ta bai tin bastante premio. Pero importante ta no ta e premio, no ta e competencia manera mi a bisa, pero pa nos por pasa un rato hunto, saludabel, ameno, asina ey nos por haci e deporte tambe cu nos gusta. Un biaha mas, danki na un y tur, danki na nos gobierno tambe cu ta para semper pa deporte y pa crece deporte y Pasa dieskuater ku diesinku na Indebon, buska boso t-shirt, t-shirt ta gratis, inskripshon ta gratis i dia dieshete di novèmber seis or, pero nos ta ranka sali mitar di shete, seis or i trinta na Jossy ku e gran kareda di Zuid e di tres edishon, esun di mas grandi. Masha masha danki. Tin premio pa un i tur. Tin premio tantu pa bikers, tantu pa caminata i tambe pa careda di pia. Tur ta wordo inclui. I no ta premio di sali prome, dos i di tres. Tin premio tambe durante di e e ruta, tin premio tambe final di e ruta cu algun wega, algun ehercicio. Dus manera mi a bisa, no ta pa gana so, Ta pa nos por pasa huntu i ora bo ta kana bo ta konta un joke, bo ta pasa un meinta dushi den meinta trempan den e bientu di Boneiru. Concabon ta forma parti di e kareda di Zuid, segun Norison Mister Cooks Conket a invitá e partisipantenan pa yega seis or pa por kuminsá huntu mitar di shete Hasi e kalentamentu i tur e preparashonnan. Durante ruta lo tin bibida pa mantene tur hende fresku i hidratá. Di parti di Concabon nos ta sumamente contento cu e aña aki un bia mas nos por ta parti di e actividad Careda di Zuid organisa naturalmente pa Interbon hunto cu su partnersnan. Pa nos ta un placer. Pa nos ta parti di e evento aki un bia mas, manera ku mi otro koleganan kaba a menshoná, e aktividat lo tuma lugá dia diesshete di novèmber. E ta kuminsá pa mitá di shete, pero nos ta pidi enkaresidamente na nos koredónan vooral, por fabor pa boso ta mínimo mas tardá pa seis or na Jossy Boekhout Balpark. E parti di warm up tin di bosnan ke rèk, stretch, kana, jog, sprint un tiki promé ku nos ranka sali pa mitar di shete. Inskripshon ta tuma lugá dia dieskuater i diesinku di novèmber di mitar di seis di atardi pa ocho or djanochi. Inskripshon ta tuma lugá na Indebon mes, na kaya Amsterdam. Mi kolega di Pia Pia manera ya kaba indiká a kaba di duna e ruta ku ta sali for di Jossy Boekhout Balpark riba kaya Nikibogo Zuid. Ora ku nos yega na e retonde na altura di Kaya Industria, nos ta bira bai Kaya Industria e ora ei for di Nikibogo Zuid, Kaya Industria pariba, Kaya Maximiliana Rosario i na Coralium nos ta bira bini zuidkant bin terminá na Ocean Oasis. Naturalmente nos lo tin waterpost tambe pa e partisipantenan por haña algu pa refreská e garganta promé ku nan sigui refreská e kurpa tambe. I na final manera semper tambe lo tin algu pa kunsumí. Dus djaki nos ke manda un invitashon na tur nos koredónan ku t'ei pa por fabor bin inskribí, inskribí ku bo kolega, traha bo grupito bin bin inskribí. Manera Terence a menshoná no ta kosta nada pa bo inskribí, e ta kompletamente gratis. Pues bin inskribí, bo ta haña bo bunita t-shirt, bin partisipá. I asina duna un man e deporte, pero tambe pa bo mes, pasobra mas bo move, mas ménos bo tin ku bai hasi un bishita serka dòkter. Televidente, radioyente, laga nos pasa awor pa nos noticianan den region. Miembro di Parlamento, Gwendell Mercelina Junior, kier a expresa su admiracion pa e paso historico cu e lider di e partido Ruthmilda Mimi Larmonie Cicilia a tuma prome di november 2024. Su huramentacion como miembro di Parlamento y lider di fraccion no ta solamente un momento importante pa Partido Nacional pero pa henter Corsou su rol di democracia den Parlamento. Tumando nota riba e proceso con nos a bin ta cana cu señora Ruthmilda Larmonie cu tabata vice premier y alabes tambe minister di asuntonan di desaroyo social, e ta remarcabel cu door di e posicion cu un partido a tuma pa saca dos miembro di su partido for di for di koalishon kaminda ku ta un kos ku no por ta posibel, pero ku nan a bini ku e intentonan aki pa motibu ku nan ta kontra di transparensia, bon gobernashon, anto e forma kon nos tin ku hiba desaroyo den pais, anto ku nos lider ku a karga tur e votonan sigur den e senario úniko aki, pasobra nunka lei ke sosodé, a a tene si e kuadro di Orden i desensia na haltu i awor aki ku e, laga nos bisa, e obra grandi ku señor Gerard tambe a hasi di pone su asiento, mesun kos ku señor Osepa i señor Mercelina a hasi, pero e a entregá di dje en todo kaso pa señora Larmonie por regresá i traha na bienestar di nos elektorado yegando apenas sinku luna falta pa elekshon. Mas aleu, parlamentario Mercelina ta duna di konosé ku señora Larmonie Cicilia ta representá e forsa i determinashon di hende muhé kurasoleño. Su diposishon pa drenta i sigui sirbi den Parlamento despues di a fungi i traha duru den gobièrnu komo vise promé minister i minister di SOAW ta demostrá ku un kompromiso sin presidente ku e pueblo. Den e proseso kon nos ta atendiendo i sigur segun mi nos ta e úniko partido ku tin un laga nos bisa un ala hubenil ainda funshonando. Anto nos ta hiba diferente deliberashonnan i kombersashonnan ku otro i un kos ku a bini hopi dilanti tabata ta ku Hopi hende ta mira un ehèmpel den lokual ku Mimi a hasi, ounke den tur e senario ku bo por ta bo so kontra muraya, pero ku el a demostrá ègt e determinashon ku ta tipifiká tambe e e damanan yu di Kòrsou, e e damanan kurasoleño ku semper ta para pa loke ku nan ke mira progreso di nos pais, anto ku e disposishon ku e ta pone su mes bek apesar di tur kos pa sigui sirbi apesar di tur kos den tur senario. Ora kon el a haña e partido, un partido ku no tabata tin asiento, hib'é bek na kuater, e ta un un i despues ku bo ta haña ku hendenan ku ta kue su votonan bai ku un asiento, e ta e ta E ta demostrá e e forsa, anto tambe duna un presedente nobo pa e futuro generashon. Ke men entre e e diskushonnan ku tin den Hubentut Nashonal, bo ta mira ku sigur e ta un ehèmpel pa sigui i sigur trese un otro tipo di airu den e polítika aktual ku ta sosodé na Kòrsou. Bon, e balornan esensial sigur ku nos tin ku mira ta bon gobernashon, un partido ku ta sòru di sirbi Kòrsou semper na promé lugá, ku ta kana ku e profeshonalidat, e profeshonalismo, e kompetensianan esensial pa sigui perserverá i hiba e pais aki kaminda ku e mester ta i kumpliendo ku e e balansa nesesario pa tur hende ta igual. Entonces pa balansá ku igualdat Hibando esaki den un kuadro transparente, anto esei bo ta mira semper bai ku Partido Nashonal den tur ángulo ora ku e ta den gobernashon, e ta sòru pa duna e e espasio pa hustisia prevalesé pa uni tur. Anto esei di mes komo un partido. Demókrata Kristian, e forsa di e esensialnan ei, des e pilarnan ku e ta basa su mes riba dje, esei bo ta mira e reflehá den nos akshonnan tambe, anto esei ta un kos di aploudí. Awemeinte outoridatnan hudisial di RST a detené Michelangelo Lou Martinez pa interogashon. Ta sospechá e parlamentario pa e partido kem pa labamentu di plaka. Bosero di Ministerio Públiko ta konfirmá ku outoridatnan di RST a detené e parlamentario Michelangelo Lou Martinez den oranan di mainta. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break, ora ku nos ta bèk, nos notisianan ta kontinuá. Hey Pumpi! Ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso ancora pasa esen? Swipe e karchi atrobe Pumpi. Pa miren I love you I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Hey Shelly, masha dia ta scan ta scan. Domo mua. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa! Gobierno di Aruba a yama un conferencia di prensa pa elabora riba e reunion den Parlamento di awe meinta den cual Minister e Prome Minister Evelyn Wever-Croes a wordo yama pa duna cuenta y razon pa loke ta trata metemento den Ministerio Publico. Ta trata di un reunion cu mi a wordo yama pa bay duna cuenta riba metemento directo di mi persona den Ministerio Publico. Esey ta e palabranan exacto cu e parlamentarionan Marisol Tromp, Miguel Mansur y Aquanette Gunn a usa den nan peticion pa e reunion kinanan y cu presidente di Parlamento a publica y a yama tambe. Naturalmente esaki a causa hopi bruhacion pero nan ta para riba su mes y p'esey ta importante pa nos bay bek. E no ta un secreto cu desde dia nuebe di september na Aruba tin un situacion politico tenso na e momento cu gobierno a cay despues cu partnernan den coalicion a sinti cu no por traha cu otro mas ora cu Raiz a kibra e palabracion den e acuerdo di coalicion. A lanta un disgusto na e momento cu na un forma inusual un partner den coalicion ta cera aliansa, ta busca sosten seca oposicion den nan entre nan. e parlamentario kondena pa hustisia pa 4 aña kaba pa asina baha e presidente di parlamento. E desgusto a sigui krese na momento ku dje 5 di òktober kolega minister Endy Croes ta wòrdu yamá den parlamento ta wòrdu bahá ku moshon di deskonfiansa sin ku tabata tin motibu alguno i sin ku tabata tin ningun prueba pa por a bah'el. No tin investigashon den su kontra, es mas el a hasi lo korekto ora el a konstatá, el a wòrdu informá ku tabatin iregularidatnan den un fundashon ku ta kai bou su ministerio, el a tuma e pasonan korekto. El a hasi un investigashon, ora e investigashon tabata kla, el a entregá keho, tur kos ta den man di hustisia, pero e pruebanan i e bèrdat no a yuda pa skapa un moshon di deskonfiansa i el a wòrdu bahá dia diesinku di òktober, pues atrobe sin prueba i sin base. Lokual ku a hasi e situashon hopi mas tenso ta durante di e reunion e diesinku di òktober ku oposishon tabata bisa na un forma kontundente, hopi ku rabia, ku esaki ta e promé di e ministernan i ku nan ta bai baha tur e ministernan, ku nan ta bai yama nos un pa un i baha nos. Esaki a lanta un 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 tenshon grandi den komunidat ku nos ta sinti awe mainta ainda i p'esei e konferensia di prensa aki pa nos duna informashon pero ku e mensahe prinsipal na komunidat di Aruba pa keda trankil. No tin motibu pa tantu tenshon ni pániko. Tin un reunion yamá pa mañan. E ta un reunion ku ta un reunion di karakter informativo, si nos a komprondé bon. Tabata tin bruhashon, a yam'ele, a publiká den korant ku e ta un reunion públiko ku un un debate ku posibilidat di entregá moshon. Pero manera ku e presidente di parlamento a bisa, bou di su maneho, tur reunion despues ku gobièrnu bira demishonario tin ku bira di karakter informativo i esei a wòrdu publiká den medionan di komunikashon djasabra. Pues e i e invitashon ku nos a haya tambe ta pa esei. Ke mañan ta tuma lugá un reunion informativo na Parlamento kaminda ku parlamentarionan ta hasi pregunta i ministernan ta kontestá. Mi ta pidi komunidat un biaha mas keda trankil, pasobra e informashon ku nos ta bai kompartí mañan, nos ta bai kuminsá kompartié di awe kaba, ta importante i si bo komprondé bon bo ta weta ku no tin ningun motibu pa nos tin preokupashon. Durante di e reunion kinanan, kolega Minister Rocco Chong lo ta presente i mi persona lo ta presente. Pasobra na momento ku ta papia di metemento den Ministerio Públiko, anto e komo Minister di Hustisia e ora tin e responsabilidat di sali na defensa di Ministerio Públiko i ami e ora lo papia di e partinan ku ta toka ami mes. Parlamentario Edgar Vrolijk ta splika kiko ta e diferensia entre un OV i OB. Reakshonando riba e desishon di e presidente di Parlamento pa yama tur OB en bes di un OV. Parlamentario Vrolijk ta deseá di risibí reakshon di parlamentarionan Tromp i Mansur riba e desishon aki. Nos por a wak ku un prome minister a haya un invitashon un di e aktual presidente di parlamento, unda ku el a invit'é pa un reunion públiko, un OV, Openbare Vergadering, unda ku el a bai di akuerdo pa bin dia sinku. I ayera, sorprendentemente tur pueblo por a wak ku a disidí di hasi tur kos un openbare bijeenkomst. Pueblo tin ku para un ratu, pasobra openbare bijeenkomst ta un sekuen un un fenomeno, un parti di ku a wòrdu kreá e no ta reglamentá ku met zoveel woorden den lei of den reglement van orde, den nos konstitushon of den reglement van orde bo ta papia di bijeenkomst si, pero nunka esaki a wòrdu reglamentá. Pero den esei a krea un riglijn si kon pa apliká esaki, paso ami mes persoonlijk ta haya e openbare bijeenkomst un tremendo opshon, mirando ku esei bo ta haya informashon, bo ta dunando bo ta biniendo ku profeshonalnan, bo por hasi preguntanan al kaso i seguramente pueblo tambe ta haya informashonnan mas mihó ku ora bo tene un openbare vergadering ku mas bien esei a bira un show polítiko pa grita Maduro, papia tur ku e kens ku tin i mientras den un openbare vergadering Bo tin e profesionalnan unda ku bo mester dirigí bo mes na un manera profesional ku nan i unda bo ta haña informashon al kaso. Dus, tur hende a keda sorprendí ayera pasobra mi ta kere nos tur sa e último kaso di señor Andy Cruz unda ku el a bin kinan, unda ku den e openbare vergadering bo por entregá un moshon i den e openbare bijeenkomst bo no por entregá un moshon. Ke men, dado kaso e voorzitter a opta pa hasi tur reunion. E kantidat di shen reunionnan ku el a bisa ku e tin atrasá, pero ta bai dos luna te ainda ta un la yama ku ta di Andy Cruz ku no ta ni riba e lista. Ke men dus e ora ei el a opta pa yama un openbare bijeenkomst. Awor aki nan djawoki pa desèmber tur kos ta bira openbare bijeenkomst, ei ta su bevoegheid. Pero mi ta hopi interesante pa sa kiko señora Lopez ta bisa, señora Tromp ta bisa, sorry, el a divorsiá tambe, señora Marisol Tromp ta bisa, siguramente señor Miguel Mansur ki ta bisa, Esnan ku a hasi petishon i semper ta grita ku nan no ta kere den. openbare bijeenkomst y awor aki nan nan cu a pidi un openbare vergadering ta wordo hala un banda y bira un openbare bijeenkomst. Dicon mi ta extraño? Pasobra mi tin un par rato pueblo tin comprende cu tin procedura. Ora cu bo ta tende pasobra mi a wak el a skibi cu si minister president ta haci cu e co ta bira fastioso, ta bira dificil, crea caos, noem maar op. Pero netamente esey como un president di parlamento ora bo tin reunion cu bo ta sinti cu ta bira cayente, naturalmente bo ta skakel en VDA, Veiligheidsdienst Aruba. Dan nan ta na bo un assessment, den assessment nan da bo tres colo. Bo ta haya e parti berde, e parti oraño y e parti cora. Comerciantenan local pronto por cuminsa aumenta prijs di nan producto di benta proximamente. Asina e presidente di e Comerciantenan Uní di Aruba, señor Frans Ponson, a splica durante conferencia di prensa. Na awe, awe ta un dia cu Comerciante Uní a dicidi di informa tur comerciante kico ta pasando. Nos ponencia nos ta kere cu hopi comerciante na Aruba no ta na altura di un gasto cu tin. Anto awe esey ta nos parti cu nos ke informa tur comerciante pa bay haci un onderzoek y informa pueblo di biaha kico ta bay ta e consecuencia pa e pueblo. Ta asina cu nos tur conoce dos tipo di carchi na Aruba di banconan cu ta un credit card y un debit card. Credit card nos tur sa cu bo fia placa, anto ora bo paga cu e carchinan aki na comerciantenan e gasto ta grandi pa comercio, p'esei internacional nan ta cobra bo un credit card fee. Pero e pueblo semper ka traha den cash. Ku gobiernonan semper a pusha nos, no, ban traha ku karchi, ban kita e cash pa tin mas control, masha bunito. Anto nos tin un debit card. E debit card ei ta pa bo huzele, paga na pos, na negoshinan, abo no tin niun gasto i pa e comerciante tin un gasto chikito. Esei e ta supposed di ta. Keme nos tur conoce, nos tur conoce Mastercard ku Cirrus rond mundo nos ta ta pene. A resulta awoki ku Mastercard a Cumpra maestro sakiefo. Ke mena wogi, Visa, bo ta bay tin dos plataforma cu bo ta bay paga cu bo carchi debit. Esey ta e maestro cu nos conoce ta debit di Mastercard o debit di Visa. Dor cu e companianan aki internacional ta get involved awoki cu e debit card hasta local di e pueblo di Aruba, awoki bin un fee considerabelmente mas halto. Ta asina Ku hopi negosio wòrdu kobrá pa lunes kaba sin ku nos tabata sa ku e preis ki a subi drástikamente. Pasobra e ta hopi kompliká pa un komersiante kontrol'é na e sistema di banko kon nan ta hasiel. So nan ta duna bo tur e plaka i despues nan ta kobra bo un fee. Ke men e fee ki a subi konsiderabelmente i niun hende no tende nada. Mi tin di bisa suddenly siman pasá un banko a manda un karta rònt bisando ku e fee na su karchi di su banko e ta bai kobra bo punto sinku, pero kualker karchi di kualker otro banko na Aruba ta bai kobra bo 2%. E situashon aki ta krea ku e kliente ta kuminsá usa sèn kèsh so pa evitá di paga kada transakshon. E tiendanan tambe ta kuminsá tuma kèsh so pa nan por evitá i skapa gastu. Esaki por hiba kuné ku e kompanianan lo pèrdè kontròl i e kompanianan lo por burla di e sistema di impuesto atrobe manera tabata den pasado, pasobra no tin e kontròl severo mas. Ma komo di sierto bankonan ta kobra asta mas, pero kiko esei ke men? Bo ta kere den binti 24 awoki bo ta bai tin yen di mashin na un kompania ke men mi mester tin kuater sinku mashin di kada banko Agenanan pa mi por bai skapa e fee, e ta imposibel. I i niun kaminda na mundo bo ta bai haña kuater mashin. Ke Banko Sentral mañan tin ocho banko na Aruba, nos mester tin ocho mashin. Pero ta asina, den mi reunion ku banko, skucha esaki bon, a bisa ku otro aña no matter si bo bin ku karchi di bo mesun banko, tambe bo ta bai paga e fee aki. Ke men awe nos a bai wak tur nos kuentanan i bai wak tur karchi ku a pasa na e negoshinan di Timi i di hopi otro komersio ku nos a yama pa informá a ku wòrdu kobrá 2% tin di nan mas. Ke men ta un suma supstansial. Si bo ta papiando di punt 5% na 2% el a subi kuater bia pa komersio. Pueblo ta inteligente sufisiente pa sa kiko esaki ke men. Nos tur ta kòrda un par di luna pasá ora ku gasolin tur e asosiashon di gasolinnan a bisa djaluna awo. Nos yun no ta tuma karchi mas, nos tur ta bai cash. Nan a resolvé. No ta tur hende ta ta sa kiko a pasa. E realidat ta ku gobièrnu bai negoshá ku e pump stationnan, hinka e preis di banko aki den e preis ke men pueblo ta pagando e gasto di e transferensianan aki den nos gasolin. Ke men gobièrnu ta na altura kaba di koki, no ta tur hende ta sa i ku nan rason e pump stationnan tambe pasobra nan ganashi ta masha poko. Ke men pa nan 2 òf 3%, 4% sierto kamindanan ta injustifiable. Di biaha esei mi ta bisa gobièrnu wak pa boso atendé tambe ku tur e supermerkadonan ku nos kanasta básiko tambe, pasobra nos tin meun problema. Òf, kiko komèrsio ta bai hasi? Komèrsio tin bai reuní hopi huntu pa disidí kiko nos ta bai hasi. Nos ta bai lanta tur koko 2%, anto si bo paga kèsh mi ta na bo 2% deskont. Òf, nos ta laga e preis manera e ta, i si bo ke bin paga ku un debit card mi ta bai kobra bo un fee, mi ta kobra bo e 2%, dependé kada Komersiante ki kiko e tin ku banko, ki su fee ta, e ta bai kobra bo esei. Mahina bo na unda nos ta bai. Kiko esei ta bai pasa? Hopi hende ta bai get rid di machine aki. Nos ta bai na un komunidat cash back, cash is king, manera mi amigo ta bisa mi. Ke men, ora nos bai bek na cash ta loke nos a bringa tur e tempo ku nos ta ta kontra pa tin mas kontrol. Bayendo cash asina aki bek, i ami mes a wak den weekend hopi luga, Sona ku si e kai riba dje, kuminsá kita e mashin di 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 e pòstnan aki, pasobra nan ke kèsh. Nan no ke bai paga e verschil ki mas. Mi ta sigur ku na dempo awoki mi amiga tendendo e koki a tira su laptop abou, so tur loke nan a bringa pa dempo awoki nos bai bai kèsh, ta free for all atrobe nos ta bai. Algun siman pasá, dep a konstatá e posibel inregularidat durante kòntròlnan interno. A base di esaki huntu ku Departamento di Rekurso Humano a hasi un investigashon. Basá riba e konklushonnan di e investigashon ei Departamento di Rekurso Humano a entregá un keho na Landsrecherche. E kaso a wòrdu poné den man di Ministerio Públiko i mas informashon por wòrdu duná solamente dor di e bosero di Ministerio Públiko. E kaso aki no ta envolví Minister di Infrastruktura, mirando ku e proseso di otorgá tereno a wòrdu depolitisá. Minister no ta firma pa duna tereno i e minister no ta forma parti di e proseso ni di e investigashon. E dirigensia di dip ta sigui den man di señor Maduro, manera tabata e kaso den e último lunanan. Gobierno di Aruba ta lamenta e caso aki. Mester bisa si, cu e sistema di control interno ta funciona y asina por evita casonan di inregularidad den futuro. Un inversionista desconoci ke establece un universidad medico riba Sint Eustatius. Diputado Ruben Markman a firma un MOU pa cu esaki. Diputado Merkman ta spera cu e iniciativa aki Lo tin un empuhe positivo pa ekonomia insular i ku esaki lo tin benefisionan sosial. E kursonan di entrenamentu lo enfoká riba studiantenan di eksterior, meskos ku e Universidat Médiko riba isla bisiña Saba. E intenshon ta ku e eksigensianan di organisashon di e akreditashon hulandes Flame lo wòrdu kumplí. Televidente, awor nos ta pasa pa nos noticianan internacional. Awe mericanonan a deposita nan voto y e diferencia entre e dos candidatonan presidencial ta enorme. Bou di un tenshon haltu, Merika a prepará pa kisas elekshonnan mas emoshonante. Den elekshon pasá, e Kapitolio a wòrdu ataká despues di e elekshonnan presidensial anterior. E divishon den e pais no a disminuí den añanan. Ademas, Harris i Trump tin un kaminda kompletamente diferente den nan mente pa nan pais. E incertidumbre tokante kiko ta bini a gara e pais pa lunanan largu. Eksaktamente un siman promé ku elekshonnan, un urna a sende na kandela den estado di Washington. Mas o ménos 500 voto a wòrdu salbá i un kantidat deskonosí a bai pèrdí. Donald Trump ayera a menasá na imponé belasting di 25% pa personanan ku Mexico mester paga si nan no frena e entrada di migrantenan. Den e último oranan di kampaña den un elekshon hopi pèrtá kontra di Kamala Harris. Si no saka tur hende pa bai vota, lo no tin nada ku nan por hasi, segun e eks presidente a bisa na North Carolina. Manera ta su kustumber, e magnate a rementá kontra di migrashon inlegal. El a bisa ku den kaso ku e gana elekshon lo informá e presidente mehikano ku lo imponé inmediatamente un belasting di 25% riba tur loke nan manda Merka. Den e kaso ku nan no para e loke el a kalifiká komo entrada di kriminal i droga. E republikano ayer anochi tabata tin presentashon tambe na Michigan i Pennsylvania, un estado kaminda su rival Harris a konsentrá tur su esfuersonan serando un Pennsylvania ku invitadonan speshal manera Lady Gaga i Ricky Martin. Ku diesnuebe voto elektoral den wega, Pennsylvania ta e mas importante di shete estado den kua niun partido tin voto sigurá. Televidente, radioyente, dje forma aki nos a yega na final di e boletin estelar di E-News. Nos ke invitá bo keda den sintonia dje bon programashon ku ta kontinuá i deseá bo un felis anochi.